tuzengure ibitabo byacu tuje mu gitabo cya Zaburi, tuzengure muri Zaburi ibice 33 kusomero umurongo w'18, urupapuro amajana 634 mu isezerano rya kera. Turasomaho umurongo muri Zaburi ya 33 umurongo w'18 biradusome. Haravuze ngo ijisho ry'Uhoraho riri kubamwubaha, riri kubiteze imbabazi ziwe. Dukomere amashyi Imana yacu. Amen. Sanzore mwizo Mana we, sanzore mwizo Mana we. Haleluya, nimiza Yesu. Oh, sanzugira neza Mana we, sanzore mwizo Mana we. barakoze
amagufa yaratandukanye Imana ifashanya amwe yaratwawe n'uruzi ariko Ezekiyeli mu Imana iramwereka amagufa menshi cyane Imana ifashanya ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo ayo magufa ngo yari yumye Imana ifashanya yari yumye ngo ku buryo Ezekiyeli yabonye ko yumye cyane bisobanura umukristo atagira mpemu yera Imana imugereranya n'uwumye Imana ifashanya ariko Ezekiyeli babwiye ijambo n'Imana iramubaza ati Ezekiyeli mbega ubona aya magufa yoshobora kuba mazima akavamo abantu nicyo jambo Imana yaduhaye mu gatondo Imana ifashanya Ezekiyeli wayaravye nawe ubwiwe waratekeranya mu mutima noneho nawe babwiye Imana atoya Mana newe ubimenya je nanje kubwanje ndabona byararangiye Imana ifashanya kumbure Ezekiyeli yari bwabo n'uwapfuye aba muzima Imana ifashanya haleluya amina noneho Ezekiyeli wamaze kubwira Imana ati sinobimenya Imana imubwira iti rero ngo ubikore kugira ngo ubimenye ko bibaho Imana ifashanya iramubwira ati hamagara imiyaga Imana ifashanya waramubwira iti ayo magufa wenyene Ezekiyeli uti mwa magufa mwumye nimusubire mwegeranye mwe mwatandukanye Imana ifashanya haleluya ati mwe mwabwira ayo magufa ati mwa magufa abwira y'umutwe ati fatana n'izosi abwira y'umugongo ati subiramo abwira y'amaguru ati ndagutegetse ugeruze haleluya abwira n'amagufa y'intoki nayo waraza arayahamagara wabona igikankara c'amuntu wabona abantu benshi cyane mugabo w'amagufa Imana ifashanya atagira kwinyama Imana ifashe Imana yongera amubaza ati ibyo byose wabibonye ko ubikunda ati ndabibonye ati none ga Ezekiyeli ubona ayo magufa by'ukuri urabona ko nawe yafatanye yumye yoba mazima Ezekiyeli ati niwobimenye Imana ifashanya haleluya hari igihe umuntu agera ahantu amina ibyiwe agasigara adashobora kubirimbura atabona iyo bija niyo bipfa agasigara avuga ati Imana niyo yobimenye ukaba mu bukene nka bumwe Imana ifashanya haleluya umwe yabamwo urabyumva ibyawe bigahera noneho ugasigara uvuga uti nahimana haleluya hariho wise umwana nahimana amwise urumva kubera aba yabyara bose barapfa Imana ifashanya hanyuma rero amubyaye araraba avuga ati n'ubundi uyu si uwanjye mugabo nahimana haleluya birashika nawe uyu munsi ibyawe ukabona wo kwishyura nka Ezekiyeli uti nabyo nomenye ibyanjye Imana ifashanya ariko ijambo ry'Imana ryaturemesheje Ezekiyeli ngo arayabwira ayo magufa ati mwa magufa mwe naba muze kw'inyama turabe ko bigenda haleluya ngo abona inyama ziraje haleluya abona amasura y'abantu baje haleluya bisobanura ngo ejo mu gitondo ushobora gusanga ubuzima bwawe bwahindutse haleluya bamwe bahabaye bakabona usa n'amagufa yumye babona ko adacumaze ejo bagasanga hari icyo bamarira mu buzima bwabo haleluya amina haleluya Imana ifashanya muri Zaburi ya 33 umurongo w'18 ijisho ry'Uhoraho riri kubamwubaha amina riri kubiteza imbabazi ziwe amina haleluya bisobanura iki niba wubaha Imana icyo ni ijambo ukaba witeza imbabazi z'Imana amen nturare ibyaha byawe oya ahubwo urare imbabazi zayo haleluya kubera izo mbabazi z'Imana nizo zakuye umwana wayo mu ijuru mu
mugikiriza c'Imana. Haleluya. aza hano mw'isi atakindi kimuzanye, azanye no kubabazwa kubw'ibyaha byawe n'ibyaha byanjye. Mwamumbereye amazina, ariko Yesu ni mwiza. Amina. aha rero nagira kubwira yuko uyu Dawidi yanditse Zaburi. Amen. niwe muntu mu bari ku isi yakoze ibyaha byinshi, Imana ibashaka. Haleluya. ariko kubera kubaha Imana kwiye, iyo yakoze ibyaha akajya imbere y'Imana agapfukama akabwira Imana ati Imana ni umunyabyaha, Imana ibashaka. Haleluya. Amina. kuko usomye mu gitabo cya Matayo ibice 5 uzasanga amajambo avuga ngo hahirwa. Amina. hahirwa abatekereza, hagahirwa n'abantu bagira imbabazi kuko bazozibwirwa. Amina. uyu mugabo Dawidi yari yarahishuriwe n'Imana yuko kuba mu mbabazi zayo aribyo bituma kubabarira abandi. Imana ishimwe cyane. Amina. noneho amaze guhishurirwa amenya ko ari umunyabyaha, ibihe byose yamaze imbere y'Imana asaba Imana imbabazi. Amen. nicyo cyatumye Dawidi yandika amajambo menshi cyane. Amina. ariko biratangaje, Dawidi amaze kuba imbere y'Imana igihe kinini, Imana ntiyaraba ibyaha byiwe, ariko biraza iramubwira ati Dawidi, ati njye nawe umunyabyaha umutima wawe uranezera. Dawidi arayibaza ati kubera kino umutima wanjye ukunezera kandi njyewe ndi umunyabyaha? Imana irashaka. Imana iramubwira ati simpimbagwa n'umunyabyaha, ahubwo mpimbagwa n'uwihana ibyaha. Mwamumere amashimana yacu. Amina. Amen. Dawidi rero arayisurirwa amenya yuko abubaha Imana ari amahirwe ya mbere. Amina. yuko ijisho ry'Imana rihora kuri bo. Amina. Haleluya. ayisurirwa n'iri jambo ngo kandi abiteze imbabazi z'Imana abo nibo bama ijisho ry'Imana ryama riri kuri bo ribarondeza imbabazi zayo. Haleluya. Amina. ni ukuvuga ngo umuntu yubaha Imana. Amina. Imana ishimwe cyane. Amina. Amen. akaba yiteze kandi ko Imana imuha imbabazi. sinzi ko byumva neza. ni ukuvuga ngo umuntu yaba yihana iminsi yose, kubera Imana yo mu ijuru iyabye umwana w'umuntu itamurabiye mu maraso ya Yesu, isanga asa kujya kwigurubira iri mu byondo. Imana ibashaka. Haleluya. erega nawe wobyumvira neza, Imana itakurabiye mu maraso y'umwana wayo. Amina. uyu munsi yo kurangira. Amen. turabye ibyaha bikorwa uyu munsi. Imana ibashaka. uyu munsi izuba niba rishaka riba rivuga ati kubera ibyo byaha biri mu isi uno munsi sinza guseruka kweri. Imana ibashaka. ariko kubera imbabazi z'Imana zaciye muri Yesu Kristo yabambwe ku musaraba agatanga amaraso yiwe kugira ngo ibyaha byawe bihanagurwe n'ayo maraso. iyo umuntu yemera imbabazi z'Imana ko zibaho, uwo mwanya arababarirwa. Haleluya. mbega nawe wumva ukwiye kwamba mu mbabazi z'Imana kugira ngo Imana yamira kubabarira. Imana ibashaka. Amina. kubera Dawidi igituma yamenye ibi ni uko yaba mu byaha. Imana ibashaka. Haleluya. kuko Dawidi yigeze kwifuza kubaka inzu y'Imana. Imana ibashaka. Haleluya. ariko we namwe bifuza. Imana ibashaka. wifuza kubaka ingoro y'Imana. Haleluya. Amina. bisobanura ngo yifuza kubaka umutima wiwe kugira ngo uko Imana igomba. Amina. Haleluya. kubera inzu Imana ibamo n'umutima w'umuntu. Imana ibashaka. ariko ngo akwifuza yagenda abwira Imana ati Imana ndashaka kukubakira inzu sha. Haleluya. Imana ngo yawitekereza ati Dawidi wewe, ati wewe wanyubakira inzu ngo ndayibemo kubera wewe ufite ibyaha byinshi, wishe abantu benshi, wasambanije abagore b'abandi. Imana ibashaka. Haleluya.
wibye ibintu byinshi, kuko Dawidi mumenye ko yari umwungere, abungere nabo mu kwiba ngo nibo ba mbere. Imana ibashyane, haleluya, Imana ibashe, amina. Ati rero nta kuntu atari ko kuba byituje umwana wawe azoyiyubakira, haleluya, amina. Kubw'imbabazi zihoraho Dawidi rero yamagenda iminsi yose mu gitondo, amina, ngo yazinduka inyoni zitaravuka mukajya gusaba Imana igihombo, haleluya, amina. Hanyuma ngo yaza gusaba Imana igihombo mugatangura kwishima, amina, kubera ngo aho yagenda mugapfukama imbere y'Imana mukayibwira ati Imana mbabarira, agasenga, Imana ikanga kumwumva, ikirangira hirya kumva ntimwishyura, amina. Hanyuma rero Dawidi ngo yari ahantu Imana ikunda kuba, kubera ngo Imana burya yibera mu mashimwe, amina. Burya abantu bama basuye umunwa, burya kwisanzura Imana ntibana nabo, warubizi. Imana ibashyane, kubera abantu bama bashavuye, iyo umuntu yaba ashavuye ntashobora kubana n'Imana. Imana ibashyane, kubera Imana ibaye mu mashimwe, Imana ibaye mu munezero, haleluya, amina, amina. Dawidi rero akagenda imbere y'Imana akayibwira ati Imana mbabarira, n'umujinya mwinshi nacumuye, Imana akubwirabira hirya. Imana ibashyane, uyabona itambuka gusa agahindura, mugaca atangura kuyiririmbira, bakayibwira ati ariko Mana nubwo wase kumbabarira ariko umeze neza, haleluya. Ati kubera basogokuru bobo bahora bagushima kubera wabagirira neza, ati rero kubwa basogokuruza wagiriye neza ukabaharira ibyaha byabo, Mana ndagushimye, haleluya. Ati ndagushima Mana nubwo n'umunyabyaha, nubwo wase kumparira, nubwo noja mu muriro, ariko ndagushima ko waremye ijuru ry'abagororotsi, amina. Imana ngo yabyumva ikuba amashimwe ugakiza kubwiriza, haleluya. Dawidi ngo yayiboneye kumwumvira agaca yibwira ati Imana atari koko wanezerewe, ubu nawe ntiwobabarira. Imana yazamubwira Dawidi ati Dawidi, aho wahereye iminsi yose wamuza kumusaba imbabazi kubera ibyaha byawe, uyu munsi ndaguhaye imbabazi, ndakubikire n'izindi hari na muri sitoke, ubu rero uzuye kuza imbere yanjye uzogenda mu cyumba wacukuye uzitoreye, haleluya. Bisobanura ngo Imana yaciye ibyo wa Yesu umwana wayo, kugira ngo iyo bicumuye tujye tugenda mu maraso ya Yesu, hanyuma tujyameyo tubwire Imana ati umwana wawe Yesu yapfuye kubw'ibyaha byacu, none rero ya maraso y'umwana wawe reka twuhagire ibyaha byacu, kuko turi abagororotsi tumaze kuba mu maraso ya Yesu, mwami y'abagezi wacu, haleluya, haleluya, amina, amina. Noneho rero muri uwo mwanya iyo wegereye amaraso ya Yesu ukayashikamo, uwo mwanya Imana nisubira guharura ibyaha byawe, naho biba birunze bikagera ku ijuru, amina, haleluya. Mu ya maraso ya Yesu abicamo akagenda Yesu ayahindura ibyera, haleluya, nawe ugatuhinduka uwera, mwamumereye amashuro umwami wanyu, amina, amina. Rero batubwiye neza ngo Hezekiya abona amagufa yumye, ayo magufa ngo nta byizigiro yari agifise, amina, ariko wewe uracyahemba, haleluya. None ko Imana yafashe amagufa amaze imyaka myinshi yarumye ikayahindura mazima, haleluya, bisobanura abantu bumiye mu ishengero baguye bakuma, batagira mpemu yera, batagira n'ijambo muri bo, ariko wewe uno munsi waje no kuryumva, amina. Reka ndagusabe wikomera amashyi ko waryumvise, haleluya. Erega ijambo ryawe ni iri nyene uyu munsi, nubwo wowe umeze nk'aya magufa Hezekiya yabonye, kubera amaraso ya Yesu uraba muzima, amina. Icyo usabwa ni kimwe, ni uko wemera yuko ijisho ry'Imana rikuriko, amina, rikubona, kandi iyo Mana bikaba bigikurarisha iki imbabazi zayo, haleluya, amina. None muri mwebwe ninde yifuza imbabazi z'Uhoraho, haleluya, ninde yifuza imbabazi z'Uhoraho? Nahagurukaze hano azisabe, uwifuza imbabazi z'Uhoraho nahagurukaze hano, Imana imuha imbabazi
umwana wawe Yesu Kristo. Amina. Wewe waremeye bamutangwa amanuka mu isi, kandi nta kintu cyari kimuzanye, yaje gukiza abanyabyaha. Haleluya. Amina. Muri abo rero abapfukamye imbere yawe barimo. Amina. Erega mwami aha nawe urakora ibyaha n'ibyo Dawidi yakoze, ariko Dawidi ukagora imbere yawe uramuha imbabazi umubikira n'izindi. Amina. ariko bwaserukiye umwana wawe Yesu Kristo. Amina. kugira ngo aze yigure abanyabyaha. Amina. ni muri aya maraso iri shenga rivuganyemo mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo amaraso yawe abuhagire, kugira amaraso yawe abeze, kugira amaraso yawe Yesu atunganye imitima, kugira amaraso yawe Yesu yeze imiryango, yeze irishenge rijugiye hose. Urakoze Mana yacu, urakoze Mana y'icyubahiro, kubwira imbabazi zawe watanze umusaraba i Golgotha, utanga umwana wawe. Amina. abanyabyaha bamucumita kugira ngo yongere amaraso, n'ayo maraso rero niyongere kududubiza. Ewe wari naryo maraso Yesu, wongere kududubize, wongere kududubize, wongere kududubize, uhanagura ibyaha by'abantu mu izina rya Yesu Kristo. urakoze bakira imbabazi zawe mu izina rya Yesu Kristo. Amina. inshuti ya bose yo ni inshuti yawe. Imana inshuti ya bose.